Cangkolang. Seharusnya kan berdiri bisa mon terro èkatèla'a. Tapè mon manjheng ta' kowat ghulâ, manjheng abit ghulâ ta' kowat. Toju' abit ta' kowat. Kèng mon napang. Ya. Lè, maksudnya istirahat. Loh, saya masih belum istirahat ini, belum istirahat. Saya tadi jam pertama dekat sini, di, apa namanya tadi saya? Grujugan. Jam pertama, ba'da maghrib. Jam kedua pindah. Paranjhegan. Saya sudah dua, Ki Dul Mukit nelpon, torè sè tello', sapora Ki Dul Mukit. Ghulâ palèng ngepol samalem coma bisa ongghâ du kalè. Pengajian maksudnya. Pengajian. Èkabin bi' ko' marèna. Jadi, meskipun nyampe sini agak lambat, mohon maaf. Karena tello' samalem. Jhâ' makè ta' ghellem èpaksa. Iyâ, dhung-kadhung èpaksa bi' ghulâ, iyâ, èjâ-kajâ pong bâdâ ngonjhâng. Lan ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an ghi dhâddhi. Pon. Apa? Lha, pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' kangko' sè èonjhâng. Iyâ. Makè padâ ghâ nangès ta' lagu India ko'. Ta' èonjhâng polè maghârâ ta' lagu India la iyâ ka'iyâ. Jadi kèng ko' nyagu cè' bhughângnga bi' kakè. Èsoro anyanyi, anyanyi dâ' iyâ. Ènyagu rè'-kèrè'. Bâjhi' aku. Pon, diingat-ingat, kenapa harus sholawat? Yang pertama, sholawat hampir tidak butuh syarat. Satu, ta' onèng ma'nana ta' apa-apa. Kènga'è, kènga'è nèka. Sè nomor dua, sholawat itu meskipun tidak diijazah, semuanya boleh mengamalkan sholawat karena sudah ada ijazah secara umum. Sè nomer tello', sholawat nèka tidak butuh ikhlas, ca'èpon ulama. Orang yang beribadah apapun selain sholawat harus ditanamkan dalam hati lillahi ta'ala. Tapi orang yang baca sholawat dengan niat apapun, sholawat sampèyan pagghun èpadâpa' ka Nabi Muhammad, bân kalabân sholawat nèko ghulâ bân ajunan bhâkal tekka hajat. Amin. Makanya sampai ada ucapan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sampèyan punya masalah, sampèyan bânnya' kabhutowan, sampèyan andi' pangaterro, ta' lem tekka parlona sampèyan. Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Sèttong carana. Sampèyan bânnya' pangaterro, sampèyan andi' hajat, ta' lem tekka, malarat sè tekka. Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Pabânnya' ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bânnya'. Siapa yang banyak menyampaikan sholawat kepada Nabi Muhammad, ya'tika bil faraj, sadhâjâ sampèyan sè èkaterro bi' Allah bhâkal èpaghâmpang, malaratta sampèyan bi' Allah bhâkal èpaèlang. Makè amin mon ta' maca. Orang Sumber Jeruk bilang, "Cang sapa mon maca shalawat tekka hajat? Engko' kadhung maca shalawat jâ tor kadhâng ghân 4000, mè' ta' tekka." Di kalimat tadi ada bacaan katsira. Sè èkoca' katsira nèka bânnè kodhu bânnya' sakalèyan, tapè kodhu istiqomah. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè maca shalawat karo mon tempona parlo, abbhu, mon rajâ otang. Jhâ' sè maca shalawat dâgghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Lah, kita kalau lagi butuh sama Allah, mon tempona sakè', samalem Allah sè èkadhibi', "Allah, Allah, Allah." Mon tempona kè' ghighir, "Allah, Allah, Allah." Mon sakè' ta' ambu sè ngolok Allah, mon tempona rajâ otang shalawat sè èpalpal, kèng tempona bârâs ghulâ bân ajunan ambu sè adzikir, mangkana ta' mandhi. Padahal konsepnya, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Tempona jembhâr, tempona bhunga. Mari kita baca sholawat bersama-sama. Insyaallah, Munculnya pesona Al-Kautsar di tengah-tengah kita akan membawa kita memimpin, tor abhârengngè ghulâ bân panjhennengngan maca shalawat, bânnè coma ketika sossa, makè la dâlem kabâdâ'ân jembhâr èghibâ areng-sareng ma'lè ashalawat. Sehingga mon ketika jembhâr, ketika bhunga ashalawat asambhung dâ' Nabi Muhammad, buktèyaghi ketika sossa, ketika parlo bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana shalawat. Amin, Allahumma. Perhatikan, ghulâ sering acarèta. Kholil Yasin, itu. Kholil Yasin, yang kuanang kiai bi' empèyan. Saya ini ayah saya TNI, tani asli Indonesia. Keluarga-keluarga saya itu biasa, rata-rata di RS. Doktorandus? Bukan, dorong sate. Saya ini alamat aslinya Bangladesh, Bangkalan Desa. Nyonok ka dâlem. Mon sè toman tao ka compo' nèka ghetton, ternyata ghulâ è attas ghunong. È compo' ghulâ nèka sinyal tadâ', sampè' mangkèn tadâ' sinyal. Kè mon nèka bulâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo. Sapa ngoca' hui ghi' buru? Dan ghulâ mondhuk nèka lambâ' rang-korang sè èkakan tang taotang, rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' nèka firok, pisah, sehingga ibu saya single parents. Sia-sia ngoca' janda pabiyar bi' ko' marèn. Malarat ghulâ. Sè èkakana nèka nèng tang taotang è pondhuk. Sampai saya itu lama nggak keluar dari pondok. Atarakat, enjâ' ka toko jhâ' andi' otang kabbhi la. Sèttong bâkto ghulâ nèka entar ka pangajiân. Saya masih ingat, itu kira-kira tahun 2002 silam. Saya masih kecil, ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Bânnya' ghu jhârângkong sè acaramah rèya. Wahahaha. Sè nga' noro' kemmè, yu. Dhâddhi, dân ghulâ nèka sè èkakana malarat, rèng seppo apes. Saya ingat di tahun sekitar 2002 itu saya menghadiri pengajian. Yang berceramah itu namanya ada Syekh Abdul Hamid. Saya masih ingat. Syekh Abdul Hamid ini lalu berceramah, "Eh, sampèyan sè terro sogiyâ, saarè maca sholawat 1000. Sèra orèng sè bân arè maca sholawat 1000, maka sampèyan bhâkal èpasoghi. Mon sampèyan maca sholawat 1000, pas sampèyan nèka ta' soghi, ongghâi ghulâ ka compo'. Mon ghulâ matè, thok-patthok kobhurân ondhu mon ta' soghi." Molaè malem nèka ghulâ kalagghuna ghulâ langsung maca sholawat bân arè 1000. Terro syafaat, terro sogiyâ. Èngghi. Ghulâ maca sholawat bân arè 1000. Lah, kan ikhlas itu tingkatannya kan ada tiga, ngghi. Tingkatan yang pertama, ikhlas itu orang ibadah tidak mengharap apa-apa kecuali mengharap ridho Allah. Ini yang masyhur doanya Siti Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah nèka adu'a, "Ya Allah, mon dân ghulâ ibadah kèng terro sowarghâ, mon jhâuwi maksiat kèng tako' naraka. Dân ghulâ mon sè ibadah kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi dhâri sowarghâ. Mon ghulâ ta' amaksiat kèng tako' naraka, cabbhur ka narakana, ya Allah." Kèng mon ghulâ ta' bângal adu'a dâ' iyâ. Tako' potthon. Ini ikhlas pertama, cuma ridho Allah. Yang kedua, ikhlas itu ibadah mengharapkan imbalan surga. Ini ikhlas tingkatan kuli. Dhâddhi alako kèng terro ombhâl. Termasuk sè neggu' mik nè. Mè' abhâjâng, terro sowarghâ. Ma' ta' maksiat, tako' naraka. Itu masuk ikhlas, tapi yang nomor dua. Yang pertama, hanya mengharap ridho. Sè nomor dua, mè' abhâjâng, kèng terro sowarghâ. Ini ikhlas nomor dua. Ada ikhlas yang paling rendah. Mè' maca sholawat, kèng terro soghiyâ. Itu ikhlas namanya. Sè penting, soghi nèka mènta dâ' Allah, soghi nèka ngarep dâ' Allah, itu ikhlas. Tapè nèka palèng rendha, karena tojjhuwânna masalah dhunnya bânnè urusan akhèrat. Jelas, jelas, ènggi? Saya baca sholawat, bân arè maca sholawat 1000 para rabu. Pada tahun 2015, ghulâ pagghun maca sholawat sampè' ghulâ kalowar dâri pondhuk. 2015, ghulâ kalowar dâri pondhuk, pas rencana abinè. Tapè karna ghulâ ghi' pagghun è pondhuk, pagghun malarat. Akhèrra mènta orèng binè'. Alhamdulillah, ètola'. Loh, tapi saya kan laki-laki. Kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai, patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Saya ditolak oleh satu laki-laki, colo' jâ. Engko' rè binè' apa lakè'? Saya ditolak sama satu perempuan. Jhâ' rèngan lakè', pas ètola' ghulâ. Ma' lè ta' man-toman, mènta sè jhung raddhinan polè. Nah, baru sè nomer duwâ' nèka ètola' polè ghulâ. Du kalè ètola', tello kalè ètola', pa' kalè ètola', lèma kalè ètola', nem kalè ètola'. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi." Mon kabbhi nolak kabbhi, dâ' endâ'. Baru yang terakhir pas bâdâ sè endâ'. Sè mangkèn bâdâ è TikTok, jâ, yu. Mending, kan? Juwâ sè endâ'. Ghulâ ghi' malarat 2026, 2015, 16. 2019, 2018 mulai ceramah. 2020 mulai masuk YouTube. 2023, lambâ' rèng binè' sè ta' endâ' ka ghulâ kassa pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ini siapa?" "Ih, kamu lupa ya?" "Ini siapa?" "Aku." "Eh, kalau kamu ceramah tuh biasanya kamu bilang janda. Kamu betul ya?" "Emang kenapa?" "Aku mau janda loh." Sasi-sasi pettong bi' ko' marèna kè. Lambâ' para rabu, lambâ' ta' endâ', lambâ' ghulâ èdina'aghi, lambâ' ghulâ ta' èna-kèrèna. Kapan molaè maso' YouTube, pas ghellem dhâddhi marduwâ'ân. Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain." Shallu alaihi wa sallimu. Nah, kor la apal makè tasliman tolo, Pak. Yang lain butuh ijazah, sholawat gak usah. Yang nomor tiga, yang lain amalan itu butuh ikhlas. Baca Al-Quran, boleh nggak tahu maknanya tetap dapat pahala. Karena Al-Quran al-muta'abbad bitilawatihi. Baca Quran itu nggak tahu maknanya, nggak apa-apa. Dianggap ibadah, dapat pahala sama dengan sholawat. Tapi baca Quran harus ikhlas. Harus baca Al-Quran, harus hurufnya tepat. Mangkana makè ngajhi Al-Quran mon huruf ta' patè teppa', nèka ada ancaman. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' rèng ngajhi Al-Quran, bi' Qur'anna nèka justru èlaknat. Anapa? Qur'anna justru budhu, pan èbâca ma'nana aobâ. Bânnya' rèng ngajhi Al-Qur'an nèka ta' ètemmo huruf bâca apa, karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna ta'lamun. Inna fi dzalika lahum ta'lamun. Hum kharijina minha lahum sidratul qalilun. Inna, can malaèkat bâr dhuli matè pok-pok cèthagghâ jâ. Apa sè èbâca jâ? Bâdâ terro kadhâng jhung hebadan polè, bânnè karo huruf sè lo' jelas. Bân sowarana bhârâng èlang karo katella' kabbhi ngetthok. Ngoca' nga' terbilum pentong bi' ko' marèna. Wah. Sè kemma sè monyè kuntilanak jâ, Ka'? Lah, sholawat itu gak apa-apa sampèyan. Sampèyan tidak tahu maknanya, bhunten napa-napa, silakan baca. Sampèyan tidak ikhlas. Sampèyan sè maca sholawat ta' ikhlas. Kenapa kok baca sholawat? Bâ' adâ' bâdâ kalimat dua kok, ma' lè. Itu gak apa-apa. Selain sholawat tak bisa sanèka. Orang yang menyampaikan sholawat, menghaturkan sholawat kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, gak tahu maknanya, dia tidak dapat ijazah, dia tidak ikhlas. Sholawat sampèyan pagghun èpadâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad pagghun ajâwâb dâ' sholawat sampèyan, dan dengan sholawat itu kita akan menjadi orang yang tegga hajat. Iyâ, ta' korang ngartè, Lè'. Kan padâ-padâ Madhurâ jâ sa'-kassa'. Nah, cuman bhidhâna sampèyan Madhurâ swasta, ghulâ Madhurâ negeri. Iyâ, ghântengan engko' jâna. Iyâ, ghellâ'. Sampèyan ta' kèra parcajâ mon ghulâ ghâbâlâ ghântheng. Ta' kèra jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Sampèyan parcajâ. Nèka bisa èpamolè kadhân. Iyâ kan sè penting ngartè, mon karo Bondowoso bân Madhurâ bhâsana kan padâ kan, ghi? Padâ, insyaallah. Iyâ bâdâ sè laèn, Songennep nèka bâk laèn. Songennep bân Bhângkalan nèka banyak, meskipun sama-sama bahasa Madura, ada yang beda. Contona, tolos. Saya Bangkalan, Bangkalan tuh gak ada bahasa tolos. Mon Songennep, "Lha sampèyan tolos sè karo ma'aè." Apa tolos? Dhâddhi. È Bhângkalan mon tolos, ta' ècokor. Tolos. Ghi padâ Madhurâ kèng laèn. Saya pernah ke Kalimantan Barat, dâpa' ka Sabah èpatabâr. Pola ustad kasokan dân jhâlânan torè ka tembok. Para' santap bi' ghulâ sè ngoca'. Rèken ko' nyangghu cekcek ngara. Ternyata di Pontianak itu kalau jalan itu tembok. Saya ke Banjarmasin, ustad pola kasokan pencok. Apa polè la? Apa pencok? Rojhâk. Oh, jadi orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan kalau rujak itu pencok. Saya ceramah di Bawean, aobâ mancok. Enjâ' mon rèng Bawean pantar ka Bârâjârru' lebur. Buk, mellè mancok duwâ'. Ta' osa mellè, Lè', ngala' è kandhâng. La ècampor bân thong-calathong apa? Ya, bahasa, makanya kita itu beruntung meskipun bhinneka tapi tunggal, meskipun berbeda-beda, kita adalah satu tujuan. Ghi? Tao, ta' napa bahasa kita, napa-napa polè sè Madhurâ bân sè ta' Madhurâ. Madhurâ padâ Madhurâna bhâi, bahasana ta' dâ-padâ, cem-macem napa-napa polè bân Sorbhâjâ. Itu padahal kita cuma dibelah lautan yang jaraknya cuma 4,5 kilo. Jhâu bahasana, jhâu. Bâdâ sè padâ, kèng bâdâ sè jhâu, bâdâ sè cè' laènna. Ca'na rèng Sorbhâjâ, "Alon, Ca'." Laonan. Madhurâ, "Alon, Ca'." Goncang. Èngghi laèn. Mon Jhâbâ mangan nèka ngakan. È Madhurâ mon mangan rè, lempo. Apa kan laèn, Ka'? Jhâu. Mangkana mon pas rèng Madhurâ alakè rèng Sorbhâjâ makè ma'-semma'. Ambu mon pas padâ ta' tao bahasana, kiamat malem pertama. Sè lakè' Sorbhâjâ, sè binè' Bhângkalan. Ta' tao, sè Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ, sè Jhâbâ ta' tao ca' Madhurâ. Kiamat, yâ. Malem pertama sè lakè' ngoca' sè binè', "Cekkel, Dik." Bâ, HP maksodda, tegghu'aghi. HP! Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Lè cang sè lakè' HP, cekkel, Dik, cekkel, tegghu'aghi. Rèng Bhângkalan soro cekkel, sarè lè'èr bi' sè binè'. Mandellik sè lakè'. Cang sè lakè', cekkel, Dik, cekkel. Bu sè Bhângkalan jhâ' rèng anyar alakè terro ta' andi' ana', akhèrra usul sè lakè'. Bhângkalan mon terro ta' andi' ana', maso' KB. Kan padâ makè kanto kan, mon terro ta' andi' ana', maso' KB kan? Ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dik, maso' KB." Alhamdulillah, kembhâr. Adâ' cècèrra sakalè. Ta' langkong, ghulâ toju' korsè nèka, ta' langkong, yâ. Seppo-seppo ta' langkong. Ghulâ ta' nyaman, coma jhâ' rèpot ghulâ. Kèya ghulâ ngartè, pon èberri'i korsè rè bânnè kèng molja, kèng kènè', tao kona. Karna ghulâ makè ta' langkong ghulâ toju'. Mon ghulâ toju' bâbâ, èlang karè cèthak ketthok ghulâ. Mè' ta' manjheng, ghulâ mon manjheng ta' kowat. Makanya saya terpaksa duduk meskipun agak cangkolang, sapora. Karena ghulâ mon manjheng ta' kowat. Saya pernah kecelakaan tahun 2004, sehingga ghulâ manjheng abit nèka ghulâ ta' kowat. Makanya ghulâ pilih duduk meskipun agak cangkolang. Seharusnya kan berdiri bisa mon terro èkatèla'a. Tapi mon manjheng ta' kowat ghulâ, manjheng abit ghulâ ta' kowat. Toju' abit ta' kowat. Kèng mon napang. Yâ. Lè, maksudnya istirahat. Loh, saya masih belum istirahat ini, belum istirahat. Saya tadi jam pertama dekat sini, di, apa namanya tadi saya? Grujugan. Jam pertama, ba'da maghrib. Jam kedua pindah. Paranjheghân. Saya sudah dua, Ki Dul Mukit nelpon torè sè tello', "Sapora Ki Dul Mukit, ghulâ palèng eppol samalem coma bisa ongghâ du kalè." Pengajian maksudnya. Pengajian. Èkabin bi' ko' marèna. Jadi meskipun nyampe sini agak lambat, mohon maaf. Karena tello' samalem. Jhâ' makè ta' ghellem èpaksa. Yâ, dhung-kadhung èpaksa bi' ghulâ, yâ, èjâ-kajâ pong bâdâ ngonjhâng. Lan ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an ghi' dhâddhi. Pon. Apa? Lha, pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' kangko' sè èonjhâng. Yâ. Makè padâ ghâ nangès ta' lagu India ko'. Ta' èonjhâng polè marghâ ta' lagu India la yâ ka'iyâ. Èrèken ko' nyaghu cè' ghugângnga bi' kakè. Èsoro anyanyi, anyanyi dâ' iyâ. Ènyaghu rè'-kèrè'. Bâjhi' aku. Pon, diingat-ingat, kenapa harus sholawat? Yang pertama, sholawat hampir tidak butuh syarat. Satu, ta' onèng ma'nana ta' apa-apa. Kènga'è, kènga'è nèng. Sè nomor dua, sholawat itu meskipun tidak diijazah, semuanya boleh mengamalkan sholawat karena sudah ada ijazah secara umum. Sè nomer tello', sholawat nèka tidak butuh ikhlas, ca'èpon ulama. Orang yang beribadah apapun selain sholawat harus ditanamkan dalam hati lillahi ta'ala. Tapi orang yang baca sholawat dengan niat apapun, sholawat sampèyan pagghun èpadâpa' ka Nabi Muhammad, bân kalabân sholawat nèko ghulâ bân ajunan bhâkal tekka hajat. Amin. Makanya sampai ada ucapan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sampèyan punya masalah, sampèyan bânnya' kabhutowan, sampèyan andi' pangaterro, ta' lem tekka parlona sampèyan. Fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Sèttong carana. Sampèyan bânnya' pangaterro, sampèyan andi' hajat, ta' lem tekka, malarat sè tekka. "Fashalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsira." Pabânnya' ngatorraghi shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bânnya'. Siapa yang banyak menyampaikan shalawat kepada Nabi Muhammad, ya'tika bil faraj, sadhâjâ sampèyan sè èkaterro bi' Allah bhâkal èpaghâmpang, malaratta sampèyan bi' Allah bhâkal èpaèlang. Makè amin mon ta' maca. Orang Sumber Jeruk bilang, "Cang sapa mon maca shalawat tekka hajat? Engko' kadhung maca shalawat jâ tor kadhâng ghân 4000, mè' ta' tekka." Di kalimat tadi ada bacaan katsira. Sè èkoca' katsira nèka bânnè kodhu bânnya' sakalèyan, tapè kodhu istiqomah. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè maca shalawat karo mon tempona parlo tho. Abbhu, mon rajâ otang. Jhâ' sè maca shalawat dâgghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Lah, kita kalau lagi butuh sama Allah, mon tempona sakè', samalem Allah sè èkadhibi'. Allah, Allah, Allah. Mon tempona kè' ghighir, Allah, Allah, Allah. Mon sakè' ta' ambu sè ngolok Allah, mon tempona rajâ otang shalawat sè èpalpal, kèng tempona bârâs ghulâ bân ajunan ambu sè adzikir, mangkana ta' mandhi. Padahal konsepnya, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Tempona jembhâr, tempona bhunga. Mari kita baca shalawat bersama-sama. Insya Allah, munculnya pesona Al-Kautsar di tengah-tengah kita akan membawa kita memimpin, tor abhârengngi ghulâ bân panjhennengngan maca shalawat, bânnè coma ketika sossa, makè la dâlem kabâdâ'ân jembhâr èghibâ areng-sareng ma'lè asholawat. Sehingga mon ketika jembhâr, ketika bhunga asholawat asambhung dâ' Nabi Muhammad, buktèyaghi ketika sossa, ketika parlo bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana sholawat. Amin, Allahumma. Perhatikan, ghulâ sering acarèta. Kholil Yasin, Ibu. Kholil Yasin, nyangghu ana'na kèyaè bi' empèyan. Saya ini ayah saya TNI, Tani Asli Indonesia. Keluarga-keluarga saya itu biasa, rata-rata di RS. Doktorandus? Bukan, dorong sate. Saya ini alamat aslinya Bangladesh, Bangkalan Desa. Nyono' ka dâlem. Mon sè toman tao ka compo' nèka ghetton, ternyata ghulâ è attas ghunong. È compo' ghulâ nèka sinyal tadâ', sampè' mangkèn. Adâ' sinyal. Kèng mon nèka bulâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo. Sapa ngoca' hui ghi' buru? Dan ghulâ mondhuk nèka lambâ' rang-korang sè èkakan tang taotang, rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' nèka firok, pisah, sehingga ibu saya single parents. Sia-sia ngoca' janda pepiyar bi' ko' marèn. Malarat ghulâ. Sè èkakana nèka nangghing tang taotang è pondhuk. Sampai saya itu lama nggak keluar dari pondok. Atarakat, enjâ' ka toko jhâ' andi' otang kabbhi lan. Sèttong bâkto ghulâ nèka entar ka pangajiân. Saya masih ingat, itu kira-kira tahun 2002 silam. Saya masih kecil, ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Bânnya' ghu jhârângkongnga sè acaramah rèya. Wahahaha. Sènga' noro' kemmè, yu. Dhâddhi, dân ghulâ nèka sè èkakana malarat, rèng seppo apes. Saya ingat di tahun sekitar 2002 itu saya menghadiri pengajian. Yang berceramah itu namanya ada Syekh Abdul Hamid. Saya masih ingat. Syekh Abdul Hamid ini lalu berceramah. Sampèyan sè terro sogiyâ, saarè maca sholawat 1000. Sèra orèng sè bân arè maca sholawat 1000, maka sampèyan bhâkal èpasoghi. Mon sampèyan maca sholawat 1000, pas sampèyan nèka ta' soghi, ongghâi ghulâ ka compo'. Mon ghulâ matè, thok-patthok kobhurân onḍhu mon ta' soghi. Molaè malem nèka ghulâ kalagghuwânna ghulâ langsung maca sholawat bân arè 1000. Terro syafaat, terro sogiyâ. Èngghi. Ghulâ maca sholawat bân arè 1000. Lah, kan ikhlas itu tingkatannya kan ada tiga, ngghi. Tingkatan yang pertama, ikhlas itu orang ibadah tidak mengharap apa-apa kecuali mengharap ridho Allah. Ini yang masyhur doanya Siti Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah nèka adu'a, "Ya Allah, mon dhân ghulâ ibadah kèng terro sowarghâ, mon jhâuwi maksiat kèng tako' naraka. Dhân ghulâ mon sè ibadah kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi dhâri sowarghâ. Mon ghulâ ta' amaksiat kèng tako' naraka, cabbhur ka narakana, ya Allah." Kèng mon ghulâ ta' bângal adu'a dâ' iyâ. Tako' potthon. Ini ikhlas pertama, cuma ridho Allah. Yang kedua, ikhlas itu ibadah mengharapkan imbalan surga. Ini ikhlas tingkatan kuli. Dhâddhi alako kèng terro ombhâl, termasuk sè neggu' mik na. Mè' abhâjâng, terro sowarghâ. Ma' ta' amaksiat, tako' naraka. Itu masuk ikhlas, tapi yang nomor dua. Yang pertama, hanya mengharap ridho. Sè nomor dua, mè' abhâjâng, kèng terro sowarghâ. Ini ikhlas nomor dua. Ada ikhlas yang paling rendah. Mè' maca sholawat, kèng terro sogiyâ. Itu ikhlas namanya. Sè penting, soghi nèka mènta dâ' Allah, soghi nèka ngarep dâ' Allah, itu ikhlas. Tapè nèka palèng rendah, karena tojjhuwânna masalah dhunnya bânnè urusan akhèrat. Jelas, jelas, èngghi? Saya baca sholawat, bân arè maca sholawat 1000 para rabu. Pada tahun 2015, ghulâ pagghun maca sholawat sampè' ghulâ kalowar dâri pondhuk. 2015, ghulâ kalowar dâri pondhuk, pas rencana abinè. Tapè karna ghulâ ghi' pagghun è pondhuk, pagghun malarat. Akhèrra mènta orèng binè'. Alhamdulillah, ètola'. Loh, tapi saya kan laki-laki. Kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai, patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Saya ditolak oleh satu laki-laki, colo' jâ. Engko' rè binè' apa lakè'? Saya ditolak sama satu perempuan. Jhâ' rèngan lakè', pas ètola' ghulâ. Ma'lè ta' man-toman, mènta sè jhung raddhinan polè. Nah, baru sè nomer duwâ' nèka ètola' polè ghulâ. Du kalè ètola', tello kalè ètola', pa' kalè ètola', lèma kalè ètola', nem kalè ètola'. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi." Mon kabbhi nola' kabbhi adâ' endâ'. Baru yang terakhir pas bâdâ sè endâ'. Sè mangkèn bâdâ è TikTok, jâ, yu. Onèng, kan? Juwâ sè endâ'. Ghulâ ghi' malarat 2026, 2015, 16. 2019, 2018 mulai ceramah. 2020 mulai masuk Yusuf. 2023, lambâ' rèng binè' sè ta' endâ' ka ghulâ kassa' pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ini siapa?" "Ih, kamu lupa ya?" "Ini siapa?" "Aku." "Eh, kalau kamu ceramah tuh biasanya kamu bilang janda. Kamu betul ya?" "Emang kenapa?" "Aku mau janda loh." Sasi-sasi pettong bi' ko' marèna kè. Lambâ' para rabu, lambâ' ta' endâ', lambâ' ghulâ èdina'aghi, lambâ' ghulâ ta' èna-kèrèna. Kapan molaè maso' YouTube, pas ghellem dhâddhi marduwâ'âng. Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu." Berikan pada yang lain. Shallu alaihi wa sallimu. Nah, kor la apal makè tasliman tolo, Pak. Yang lain butuh ijazah, sholawat gak usah. Yang nomor tiga, yang lain amalan itu butuh ikhlas. Baca Al-Quran, boleh nggak tahu maknanya tetap dapat pahala. Karena Al-Quran al-muta'abbad bitilawatihi. Baca Quran itu nggak tahu maknanya, nggak apa-apa. Dianggap ibadah, dapat pahala sama dengan sholawat. Tapi baca Quran harus ikhlas. Harus baca Al-Quran, harus hurufnya tepat. Mangkana makè ngajhi Al-Quran mon huruf ta' patè teppa', nèka ada ancaman. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' rèng ngajhi Al-Quran, bi' Qur'anna nèka justru èlaknat. Anapa? Qur'anna justru budhu, pan èbâca ma'nana aobâ. Bânnya' rèng ngajhi Al-Qur'an nèka ta' ètemmo huruf bâca apa, karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna ta'lamun. Inna fi dzalika lahum wa hum kharijina minha lahum syai'un qalilun. Inna fi, can malaèkat bârduli matè empok-pok kacèthak jâ. Apa sè èbâca jâ? Bâdâ toro kadhâng jhung hebadan polè, bânnè karo huruf sè lo' jelas. Bân sowarana bhârâng èlang karo katella' kabbhi ngetthok. Ngoca' nga' terbilum pentong bi' ko' marèna. Wah. Sè kemma sè monyè kuntilanak jâ, Ka'? Lah, sholawat itu gak apa-apa sampèyan. Sampèyan tidak tahu maknanya, bhunten napa-napa, silakan baca. Sampèyan tidak ikhlas. Sampèyan sè maca sholawat ta' ikhlas. Kenapa kok baca sholawat? Bâ' adâ' bâdâ kalimat duwâ' kok ma'lè. Itu gak apa-apa. Selain sholawat tak bisa sanèka. Orang yang menyampaikan sholawat, menghaturkan sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, gak tahu maknanya, dia tidak dapat ijazah, dia tidak ikhlas. Sholawat sampèyan pagghun èpadâpa dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad pagghun ajâwâb dâ' sholawat sampèyan, dan dengan sholawat itu kita akan menjadi orang yang tegga hajat. Iyâ, ta' korang ngartè, Lè'. Kan padâ-padâ Madhurâna jâ sa'-kassa'. Kan cuman bhidhâna sampèyan Madhurâ swasta, ghulâ Madhurâ negeri. Iyâ, ghântengan engko' jâna. Iyâ, ghellâ'. Sampèyan ta' kèra parcajâ mon ghulâ kabâlâ ghântheng. Ta' kèra jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Sampèyan parcajâ. Nèka bisa èpamolè kadhâng. Iyâ kan sè penting ngartè, mon karo Bondowoso bân Madhurâ bhâsana kan padâ kan, ghi? Padâ, insyaallah. Iyâ bâdâ sè laèn, Songennep nèka bâk laèn. Songennep bân Bhângkalan nèka banyak, meskipun sama-sama bahasa Madura, ada yang beda. Contona, tolos. Saya Bangkalan, Bangkalan tuh gak ada bahasa tolos. Mon Songennep, "Lha sampèyan tolos sè karo ma'aè?" Apa tolos? Dhâddhi. È Bhângkalan mon tolos, ta' ècokor. Tolos. Ghi padâ Madhurâ kèng laèn. Saya pernah ke Kalimantan Barat. Dâpa' ka Sabah èpatabâr. Pola ustad kasokan dân jhâlânan torè ka tembok. Para' santap bi' ghulâ sè ngoca'. Rèken ko' nyangghu cekcek ngara. Ternyata di Pontianak itu kalau jalan itu tembok. Saya ke Banjarmasin, ustad pola kasokan pencok. Apa polè la? Apa pencok? Rojhâk. Oh, jadi orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan kalau rujak itu pencok. Saya ceramah di Bawean, aobâ mancok. Enjâ' mon rèng Bawean pantar ka Bârâjârru' lebur. Buk, mellè mancok duwâ'. Ta' osa mellè, Lè', ngala' è kandhâng. La ècampor bân thong-calathong apa? Iya, bahasa. Makanya Kita itu beruntung meskipun bhinneka tapi tunggal, meskipun berbeda-beda, kita adalah satu tujuan. Ghi? Tao, ta' napa bahasa kita, napa-napa polè sè Madhurâ bân sè ta' Madhurâ. Madhurâ padâ Madhurâna bhâi, bahasana ta' dâ-padâ, cem-macem, napa-napa polè bân Sorbhâjâ. Itu padahal kita cuma dibelah lautan yang jaraknya cuma 4,5 kilo. Jhâu bahasana, jhâu. Bâdâ sè padâ, kèng bâdâ sè jhâu, bâdâ sè cè' laènna. Ca'na rèng Sorbhâjâ, alon, Ca'. Laonan. Madhurâ, alon, Ca', goncang. Èngghi laèn. Mon Jhâbâ mangan nèka ngakan. È Madhurâ mon mangan rè, lempo. Apa kan laèn, Ka'? Jhâu. Mangkana mon pas rèng Madhurâ alakè rèng Sorbhâjâ makè ma'-semma'. Ambu mon pas padâ ta' tao bahasana, kiamat malem pertama. Sè lakè' Sorbhâjâ, sè binè' Bhângkalan. Ta' tao, sè Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ, sè Jhâbâ ta' tao ca' Madhurâ. Kiamat, yâ. Malem pertama sè lakè' ngoca' sè binè', "Cekkel, Dhi'." Bâ, HP maksodda, tegghu'aghi. HP! Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Lè ca'na sè lakè' HP, "Cekkel, Dhi', cekkel, tegghu'aghi." Rèng Bhângkalan soro cekkel, sarè lè'èrra bi' sè binè'. Mandellik sè lakè'. Ca'na sè lakè', "Cekkel, Dhi', cekkel." Bu sè Bhângkalan jhâ' rèng anyar alakè terro ta' andi' ana', akhèrra usul sè lakè', Bhângkalan mon terro ta' andi' ana' maso' KB. Kan padâ makè kanto kan, mon terro ta' andi' ana' maso' KB kan? Ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Alhamdulillah, kembhâr. Adâ' cècèrra sakalè. Ta' langkong, ghulâ toju' korsè nèka, ta' langkong, yâ. Seppo-seppo ta' langkong. Ghulâ ta' nyaman, coma jhâ' rèpot ghulâ. Kèya ghulâ ngartè, pon èberri'i korsè rè bânnè kèng molja, kèng kènè', tao kona. Karna ghulâ makè ta' langkong ghulâ toju'. Mon ghulâ toju' bâbâ, èlang karè cèthak ketthok ghulâ. Mè' ta' manjheng, ghulâ mon manjheng ta' kowat. Makanya saya terpaksa duduk meskipun agak cangkolang, sapora. Karena ghulâ mon manjheng ta' kowat. Saya pernah kecelakaan tahun 2004, sehingga ghulâ manjheng abit nèka ghulâ ta' kowat. Makanya ghulâ pilih duduk meskipun agak cangkolang. Seharusnya kan berdiri bisa mon terro èkatèla'a. Tapi mon manjheng ta' kowat ghulâ, manjheng abit ghulâ ta' kowat. Toju' abit ta' kowat. Kèng mon napang. Yâ. Lè, maksudnya istirahat. Loh, saya masih belum istirahat ini, belum istirahat. Saya tadi jam pertama dekat sini, di, apa namanya tadi saya? Grujugan. Jam pertama, ba'da maghrib. Jam kedua pindah. Paranjheghân. Saya sudah dua, Ki Dul Mukit nelpon torè sè tello', "Sapora Ki Dul Mukit, ghulâ palèng eppol samalem coma bisa ongghâ du kalè." Pengajian maksudnya. Pengajian. Èkabin bi' ko' marèna. Jadi meskipun nyampe sini agak lambat, mohon maaf. Karena tello' samalem. Jhâ' makè ta' ghellem èpaksa. Yâ, dhung-kadhung èpaksa bi' ghulâ, yâ, jâ-kajâ pong bâdâ ngonjhâng. Lan ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an ghi dhâddhi. Pon. Apa? Lha, pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' ka engko' sè èonjhâng. Yâ. Makè padâ ghâ nangès ta' lagu India ko'. Ta' èonjhâng polè marghâ ta' lagu India la yâ kaiyâ. Èrèken ko' nyagu cè' bhughângnga bi' kakè. Èsoro anyanyi, anyanyi dâ' iyâ. Ènyagu rè'-kèrè'. Bâjhi' aku. Pon, diingat-ingat, kenapa harus sholawat? Yang pertama, sholawat hampir tidak butuh syarat. Satu, ta' onèng ma'nana ta' apa-apa. Kènga'è, kènga'è nèka. Sè nomor dua, sholawat itu meskipun tidak diijazah, semuanya boleh mengamalkan sholawat karena sudah ada ijazah secara umum. Sè nomor tello', sholawat nèka tidak butuh ikhlas, ca'èpon ulama. Orang yang beribadah apapun selain sholawat harus ditanamkan dalam hati lillahi ta'ala. Tapi orang yang baca sholawat dengan niat apapun, sholawat sampèyan pagghun èpadâpa' ka Nabi Muhammad, bân kalabân sholawat nèko lèbân ajunan bhâkal tekka hajat. Amin. Makanya sampai ada ucapan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sampèyan punya masalah, sampèyan bânnya' kabhutowan, sampèyan andi' pangaterro, ta' lem tekka parlona sampèyan. Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Sèttong carana. Sampèyan bânnya' pangaterro, sampèyan andi' hajat, ta' lem tekka, malarat sè tekka. Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Pabânnya' ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bânnya'. Siapa yang banyak menyampaikan sholawat kepada Nabi Muhammad, ya'tika bil faraj, sadhâjâ sampèyan sè èkaterro bi' Allah bhâkal èpaghâmpang, malaratta sampèyan bi' Allah bhâkal èpaèlang. Makè amin mon ta' maca. Orang Sumber Jeruk bilang, "Cang sapa mon maca shalawat tekka hajat? Engko' kadhung maca shalawat jâ tor kadhâng ghân paèbu, mè' ta' tekka." Di kalimat tadi ada bacaan katsira. Sè èkoca' katsira nèka bânnè kodhu bânnya' sakalèyan, tapè kodhu istiqomah. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè maca shalawat karo mon tempona parlo tho. Abu, mon rajâ otang. Jhâ' sè maca shalawat dâgghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Lah, kita kalau lagi butuh sama Allah, mon tempona sakè', samalem Allah sè èkadhibi'. Allah, Allah, Allah. Mon tempona kè' ghighi, no? Allah, Allah, Allah. Mon sakè' ta' ambu sè ngolok Allah, mon tempona rajâ otang shalawat sè èpalpal, kèng tempona bârâs ghulâ bân ajunan ambu sè adzikir, mangkana ta' mandhi. Padahal konsepnya ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah. Tempona jembhâr, tempona bhunga. Mari kita baca sholawat bersama-sama. Insya Allah, munculnya pesona Al-Kautsar di tengah-tengah kita akan membawa kita memimpin, tor abhârengngi ghulâ bân panjhennengngan maca sholawat bânnè coma ketika sossa, makè la dâlem kabâdâ'ân jembhâr èghibâ areng-sareng ma'lè asholawat. Sehingga mon ketika jembhâr, ketika bhunga asholawat asambhung dâ' Nabi Muhammad, buktèyaghi ketika sossa, ketika parlo bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana sholawat. Amin, Allahumma. Perhatikan, ghulâ sering acarèta. Kholil Yasin, ibu. Kholil Yasin, nyangghun ana'na kèyaè bi' empèyan. Saya ini ayah saya TNI, tani asli Indonesia. Keluarga-keluarga saya itu biasa, rata-rata di RS. Doktorandus? Bukan, dorong sate. Saya ini alamat aslinya Bangladesh, Bangkalan Desa. Nyono' ka dâlem. Mon sè toman tao ka compo' nèka ghetton, ternyata ghulâ è attas ghunong. È compo' ghulâ nèka sinyal tadâ', sampè' mangkèn. Adâ' sinyal. Kèng mon nèka bulâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo. Sapa ngoca' hui ghi' ghuruna? Dan ghulâ mondhuk nèka lambâ' rang-korang sè èkakan tang-taotang, rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' nèka firok, pisah, sehingga ibu saya single parents. Sia-sia ngoca' janda pabiyar bi' ko' marèn. Malarat ghulâ. Sè èkakana nèka nèng tang-taotang è pondhuk. Sampai saya itu lama nggak keluar dari pondok. Atarakat, enjâ' ka toko jhuwâl andi' otang kabbhi la. Sèttong bâkto ghulâ nèka entar ka pangajiân. Saya masih ingat, itu kira-kira tahun 2002 silam. Saya masih kecil, ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Bânnya' ghu jhârângkongnga sè acaramah rèya. Wahahaha. Sènga' noro' kemmè, yu. Dhâddhi, dân ghulâ nèka sè èkakana malarat, rèng seppo apes. Saya ingat di tahun sekitar 2002 itu saya menghadiri pengajian. Yang berceramah itu namanya ada Asy-Syeikh Abdul Hamid. Saya masih ingat. Syekh Abdul Hamid ini lalu berceramah, "Eh, sampèyan sè terro soghiyâ, saarè maca sholawat 1000. Sèra orèng sè bân arè maca sholawat 1000, maka sampèyan bhâkal èpasoghi. Mon sampèyan maca sholawat 1000, pas sampèyan nèka ta' soghi, ongghâi ghulâ ka compo'. Mon ghulâ matè, thok-patthok kobhurân ondhu mon ta' soghi." Molaè malem nèka ghulâ kalagghuna ghulâ langsung maca sholawat bân arè 1000. Terro syafaat, terro soghiyâ. Èngghi. Ghulâ maca sholawat bân arè 1000. Lah, kan ikhlas itu tingkatannya kan ada tiga, ngghi. Tingkatan yang pertama, ikhlas itu orang ibadah tidak mengharap apa-apa kecuali mengharap ridho Allah. Ini yang masyhur doanya Siti Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah nèka adu'a, "Ya Allah, mon dân ghulâ ibadah kèng terro sowarghâ, mon jhâuwi maksiat kèng tako' naraka. Dân ghulâ mon sè ibadah kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi dhâri sowarghâ. Mon ghulâ ta' amaksiat kèng tako' naraka, cabbhur ka narakana, ya Allah." Kèng mon ghulâ ta' bângal adu'a dâ' iyâ. Tako' potthon. Ini ikhlas pertama, cuma ridho Allah. Yang kedua, ikhlas itu ibadah mengharapkan imbalan surga. Ini ikhlas tingkatan kuli. Dhâddhi alako kèng terro ombhâl, termasuk sè neggu' mik nè. Mè' abhâjâng, terro sowarghâ. Ma' ta' amaksiat, tako' naraka. Itu masuk ikhlas, tapi yang nomor dua. Yang pertama, hanya mengharap ridho. Sè nomor dua, mè' abhâjâng, kèng terro sowarghâ. Ini ikhlas nomor dua. Ada ikhlas yang paling rendah. Mè' maca sholawat, kèng terro soghiyâ. Itu ikhlas namanya. Sè penting, soghi nèka mènta dâ' Allah, soghi nèka ngarep dâ' Allah, itu ikhlas. Tapè nèka palèng rendah, karena tojjhuwânna masalah dhunnya bânnè urusan akhèrat. Jelas, jelas, èngghi. Saya baca sholawat, bân arè maca sholawat 1000 para rabu. Pada tahun 2015, ghulâ pagghun maca sholawat sampè' ghulâ kalowar dhâri pondhuk. 2015, ghulâ kalowar dhâri pondhuk, pas rencana abinè. Tapè karna ghulâ ghi' pagghun è pondhuk, pagghun malarat. Akhèrra mènta orèng binè'. Alhamdulillah, ètola'. Loh, tapi saya kan laki-laki. Kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai, patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Saya ditolak oleh satu laki-laki, colo' jâ. Engko' rè binè' apa lakè'? Saya ditolak sama satu perempuan. Jhâ' rèngan lakè', pas ètola' ghulâ. Ma' lè ta' man-toman, mènta sè jhung raddhinan polè. Nah, baru sè nomer duwâ' nèka ètola' polè ghulâ. Du kalè ètola', tello kalè ètola', pa' kalè ètola', lèma kalè ètola', nem kalè ètola'. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi." Mon kabbhi nolak kabbhi adâ' endâ'. Baru yang terakhir pas bâdâ sè endâ'. Sè mangkèn bâdâ è TikTok, jâ, yu. Mending, kan? Juwa sè endâ'. Ghulâ ghi' malarat 2026, 2015, 16. 2019, 2018 mulai ceramah. 2020 mulai masuk YouTube. 2023, lambâ' rèng binè' sè ta' endâ' ka ghulâ kassa' pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ini siapa?" "Ih, kamu lupa ya?" "Ini siapa?" "Aku." "Eh, kalau kamu ceramah tuh biasanya kamu bilang janda. Kamu betul ya?" "Emang kenapa?" "Aku mau janda loh." Sasi-sasi pettong bi' ko' marèna kè. Lambâ' para rabu, lambâ' ta' endâ', lambâ' ghulâ èdina'aghi, lambâ' ghulâ ta' èna-karèna. Kapan molaè maso' YouTube, pas ghellem dhâddhi mardhuwâ'ân. Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain." Shallu alaihi wa sallimu. Nah, kor la apal makè tasliman tolo, Bab. Yang lain butuh ijazah, sholawat gak usah. Yang nomor tiga, yang lain amalan itu butuh ikhlas. Baca Al-Quran, boleh nggak tahu maknanya tetap dapat pahala. Karena Al-Quran al-muta'abbad bitilawatihi. Baca Quran itu nggak tahu maknanya, nggak apa-apa. Dianggap ibadah, dapat pahala sama dengan sholawat. Tapi baca Quran harus ikhlas. Harus baca Al-Quran, harus hurufnya tepat. Mangkana makè ngajhi Al-Quran mon huruf ta' patè teppa', nèka ada ancaman. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' rèng ngajhi Al-Qur'an, bi' Qur'anna nèka justru èlaknat. Anapa? Qur'anna justru budhu, pan èbâca ma'nana aobâ. Bânnya' rèng ngajhi Al-Qur'an nèka ta' ètemmo huruf bâca apa, karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna ta'lamun. Inna fi dzalika lahum yasta'jilun. Wa hum kharijina minha lahum syai'un qalilun. Inna fi, can malaèkat dhuli matè pok-pok kacèthak jâ. Apa sè èbâca jâ? Bâdâ toro kadhâng jhung hebadan polè, bânnè karo huruf sè lo' jelas. Bân sowarana bhârâng èlang karo katella' kabbhi ngetthok. Ngoca' nga' terbilum pentong bi' ko' marèna. Wah. Sè kemma sè monyè kuntilanak jâ, Ka'? Lah, sholawat itu gak apa-apa sampèyan. Sampèyan tidak tahu maknanya, bhunten napa-napa, silakan baca. Sampèyan tidak ikhlas. Sampèyan sè maca sholawat ta' ikhlas. Kenapa kok baca sholawat? Bâ' adâ' bâdâ kalimat dua kok, ma'lè. Itu gak apa-apa. Selain sholawat tak bisa sanèka. Orang yang menyampaikan sholawat, menghaturkan sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, gak tahu maknanya, dia tidak dapat ijazah, dia tidak ikhlas. Sholawat sampèyan pagghun èpadâpa dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad pagghun ajâwâb dâ' sholawat sampèyan, dan dengan sholawat itu kita akan menjadi orang yang tegga hajat. Iyâ, ta' korang ngartè, Lè'. Kan padâ-padâ Madhurâna jâ sa'-kassa'. Nah, cuman bhidhâna sampèyan Madhurâ swasta, ghulâ Madhurâ negeri. Iyâ, ghântengan engko' jâna. Iyâ, ghellâ'. Sampèyan ta' kèra parcajâ mon ghulâ ghâbâlâ ghântheng. Ta' kèra jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Sampèyan parcajâ. Nèka bisa èpamolè kadhân. Iyâ kan sè penting ngartè, mon karo Bondowoso bân Madhurâ bhâsana kan padâ kan, ghi? Padâ, insyaallah. Iyâ bâdâ sè laèn, Songennep nèka bâk laèn. Songennep bân Bhângkalan nèka banyak, meskipun sama-sama bahasa Madura, ada yang beda. Contona, tolos. Saya Bangkalan, Bangkalan tuh gak ada bahasa tolos. Mon Songennep, "Lha sampèyan tolos sè karo ma'aè." Apa tolos? Dhâddhi. È Bhângkalan mon tolos, ta' ècokor. Tolos. Ghi padâ Madhurâ kèng laèn. Saya pernah ke Kalimantan Barat, dâpa' ka sapa èpatabâr. Pola ustad kasokan jhâlânan torè ka tembok. Para' santap bi' ghulâ sè ngoca'. Rèken ko' nyangghu cekcek ngara. Ternyata di Pontianak itu kalau jalan itu tembok. Saya ke Banjarmasin, ustad pola kasokan pencok. Apa polè la? Apa pencok? Rojhâk. Oh, jadi orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan kalau rujak itu pencok. Saya ceramah di Bawean, aobâ mancok. Enjâ' mon rèng Bawean pantar ka Bârâjârru' lebur. Buk, mellè mancok duwâ'. Ta' osa mellè, lè' ngala' è kandhâng. La ècampor bhentong calathong apa? Ya, bahasa, makanya kita itu beruntung meskipun bhinneka tapi tunggal, meskipun berbeda-beda, kita adalah satu tujuan. Ghi? Tao, ta' napa bahasa kita, napa-napa polè sè Madhurâ bân sè ta' Madhurâ. Madhurâ padâ Madhurâna bhâi, bahasana ta' dâ-padâ, cem-macem napa-napa polè bân Sorbhâjâ. Itu padahal kita cuma dibelah lautan yang jaraknya cuma 4,5 kilo. Jhâu bahasana, jhâu. Bâdâ sè padâ, kèng bâdâ sè jhâu, bâdâ sè cè' laènna. Ca'na rèng Sorbhâjâ, "Alon, Ca'." Laonan. Madhurâ, "Alon, Ca'." Goncang. Èngghi laèn. Mon Jhâbâ mangan nèka ngakan. È Madhurâ mon mangan rè, lempo. Apa kan laèn, Ka'? Jhâu. Mangkana mon pas rèng Madhurâ alakè rèng Sorbhâjâ makè ma'-semma'. Ambo mon pas padâ ta' tao bahasana, kiamat malem pertama. Sè lakè' Sorbhâjâ, sè binè' Bhângkalan. Ta' tao, sè Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ, sè Jhâbâ ta' tao ca' Madhurâ. Kiamat, yâ. Malem pertama sè lakè' ngoca' sè binè', "Cekkel, Dik." Bâ, HP maksodda, tegghu'aghi. HP! Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Lè ca'na sè lakè' HP, "Cekkel, Dik, cekkel, tegghu'aghi." Rèng Bhângkalan soro cekkel, sarè lè'èrra bi' sè binè'. Mandellik sè lakè'. Ca'na sè lakè', "Cekkel, Dik, cekkel." Bu sè Bhângkalan jhâ' rèng anyar alakè terro ta' andi' ana', akhèrra usul sè lakè', Bhângkalan mon terro ta' andi' ana' maso' KB. Kan padâ makè kanto kan, mon terro ta' andi' ana' maso' KB kan? Ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dik, maso' KB." Alhamdulillah, kembhâr. Adâ' cècèrra sakalè. Ta' langkong ghulâ toju' korsè nèka, ta' langkong, yâ. Seppo-seppo ta' langkong. Ghulâ ta' nyaman, coma jhâ' rèpot ghulâ. Ghi ghulâ ngartè, pon èberri'i korsè rè bânnè kèng molja, kèng kènè' tao kono. Karna ghulâ makè ta' langkong ghulâ toju'. Mon ghulâ toju' bâbâ, èlang karè cèthak ketthok ghulâ. Mè' ta' manjheng, ghulâ mon manjheng ta' kowat. Makanya saya terpaksa duduk meskipun agak cangkolang, sapora. Karena ghulâ mon manjheng ta' kowat. Saya pernah kecelakaan tahun 2004, sehingga ghulâ manjheng abit nèka ghulâ ta' kowat. Makanya ghulâ pilih duduk meskipun agak cangkolang. Seharusnya kan berdiri bisa mon terro èkatèla'a. Tapi mon manjheng ta' kowat ghulâ, manjheng abit ghulâ ta' kowat. Toju' abit ta' kowat. Kèng mon napang. Yâ. Lè, maksudnya istirahat. Loh, saya masih belum istirahat ini, belum istirahat. Saya tadi jam pertama dekat sini, di, apa namanya tadi saya? Grujugan. Jam pertama, ba'da maghrib. Jam kedua pindah. Pranjegghân. Saya sudah dua, Ki Dul Mukit nelpon torè sè tello', "Sapora Ki Dul Mukit, ghulâ palèng ngepol samalem coma bisa ongghâ du kalè." Pengajian maksudnya. Pengajian. Èkabin bi' ko' marèna. Jadi, meskipun nyampe sini agak lambat, mohon maaf. Karena tello' samalem. Jhâ' makè ta' ghellem èpaksa. Iyâ, dhung-kadhung èpaksa bi' ghulâ, iyâ, èjâ-kajâ pong bâdâ ngonjhâng. Lan ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an ghi dhâddhi. Pon. Apa? Lha, pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' kangko' sè èonjhâng. Iyâ. Makè padâ ghâ nangès ta' lagu India ko'. Ta' èonjhâng polè maghârghâ ta' lagu India la iyâ kaiyâ. Èrèken ko' nyeghu cè' bhughângnga bi' kakè. Èsoro anyanyi, anyanyi dâ' iyâ. Ènyeghu rè'-kèrè'. Bâjhi' aku. Pon, diingat-ingat, kenapa harus sholawat? Yang pertama, sholawat hampir tidak butuh syarat. Satu, ta' onèng ma'nana ta' apa-apa. Kènga'è, kènga'è nèka. Sè nomor dua, sholawat itu meskipun tidak diijazah, semuanya boleh mengamalkan sholawat karena sudah ada ijazah secara umum. Sè nomer tello', sholawat nèka tidak butuh ikhlas, ca'èpon ulama. Orang yang beribadah apapun selain sholawat harus ditanamkan dalam hati lillahi ta'ala. Tapi orang yang baca sholawat dengan niat apapun, sholawat sampèyan pagghun èpadâpa' ka Nabi Muhammad, bân kalabân sholawat nèko lè bân ajunan bhâkal tekka hajat. Amin. Makanya sampai ada ucapan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sampèyan punya masalah, sampèyan bânnya' kabhutowan, sampèyan andi' pangaterro, ta' lem tekka parlona sampèyan. Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Sèttong carana. Sampèyan bânnya' pangaterro, sampèyan andi' hajat, ta' lem tekka, malarat sè tekka. Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Pabânnya' ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bânnya'. Siapa yang banyak menyampaikan sholawat kepada Nabi Muhammad, ya'tika bil faraj, sadhâjâ sampèyan sè èkaterro bi' Allah bhâkal èpaghâmpang, malaratta sampèyan bi' Allah bhâkal èpaèlang. Makè amin mon ta' maca. Orang Sumber Jeruk bilang, "Cang sapa mon maca shalawat tekka hajat? Engko' kadhung maca shalawat jâ tor kadhâng ghân 4000, mè' ta' tekka." Di kalimat tadi ada bacaan katsira. Sè èkoca' katsira nèka bânnè kodhu bânnya' sakalèyan, tapè kodhu istiqomah. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè maca shalawat karo mon tempona parlo, abbhu, mon rajâ otang. Jhâ' sè maca shalawat dâgghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Lah, kita kalau lagi butuh sama Allah, mon tempona sakè', samalem Allah sè èkadhibi'. Allah, Allah, Allah. Mon tempona kè' ghighir, Allah, Allah, Allah. Mon sakè' ta' ambu sè ngolok Allah, mon tempona rajâ otang shalawat sè èpalpal kèng tempona bârâs ghulâ bân ajunan ambu sè adzikir, mangkana ta' mandhi. Padahal konsepnya ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah. Tempona jembhâr, tempona bhunga. Mari kita baca sholawat bersama-sama. Insya Allah, munculnya pesona Al-Kautsar di tengah-tengah kita akan membawa kita memimpin tor abhârengngè ghulâ bân panjhennengngan maca sholawat bânnè coma ketika sossa, makè la dâlem kabâdâ'ân jembhâr èghibâ areng-sareng ma'lè asholawat. Sehingga mon ketika jembhâr, ketika bhunga asholawat asambhung dâ' Nabi Muhammad, buktèyaghi ketika sossa, ketika parlo bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana sholawat. Amin, Allahumma. Perhatikan, ghulâ sering acarèta. Kholil Yasin, ibu. Kholil Yasin, yang kuanang kiai bi' empiyan. Saya ini ayah saya TNI, tani asli Indonesia. Keluarga-keluarga saya itu biasa, rata-rata di RS. Doktorandus? Bukan, dorong sate. Saya ini alamat aslinya Bangladesh, Bangkalan Desa. Nyonok ka dâlem. Mon sè toman tao ka compo' nèka ghetton, ternyata ghulâ è attas ghunong. È compo' ghulâ nèka sinyal tadâ', sampè' mangkèn tadâ' sinyal. Kè mon nèka bulâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo. Sapa ngoca' hui ghi' bhuru, nyo? Dan ghulâ mondhuk nèka lambâ' rang-korang sè èkakan tang taotang, rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' nèka firok, pisah, sehingga ibu saya single parents. Sia-sia ngoca' janda ampa pèyar bi' ko' marèn. Malarat ghulâ. Sè èkakana nèka nèng tang taotang è pondhuk. Sampai saya itu lama nggak keluar dari pondok. Atarakat, enjâ' ka toko jhâ' andi' otang kabbhi la. Sèttong bâkto ghulâ nèka entar ka pangajiân. Saya masih ingat, itu kira-kira tahun 2002 silam. Saya masih kecil, ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Bânnya' ghu jhârângkongnga sè acaramah rèya. Wahahaha. Sènga' noro' kemmè, yu. Dhâddhi, dân ghulâ nèka sè èkakana malarat, rèng seppo apes. Saya ingat di tahun sekitar 2002 itu saya menghadiri pengajian. Yang berceramah itu namanya ada Syekh Abdul Hamid. Saya masih ingat. Syekh Abdul Hamid ini lalu berceramah, "Eh, sampèyan sè terro sogiyâ, saarè maca sholawat 1000. Sèra orèng sè bân arè maca sholawat 1000, maka sampèyan bhâkal èpasoghi. Mon sampèyan maca sholawat 1000, pas sampèyan nèka ta' soghi, ongghâi ghulâ ka compo'. Mon ghulâ matè, thok-patthok kobhurân ondhu mon ta' soghi." Molaè malem nèka ghulâ kalagghuna ghulâ langsung maca sholawat bân arè 1000. Terro syafaat, terro sogiyâ. Èngghi. Ghulâ maca sholawat bân arè 1000. Lah, kan ikhlas itu tingkatannya kan ada tiga, ngghi. Tingkatan yang pertama, ikhlas itu orang ibadah tidak mengharap apa-apa kecuali mengharap ridho Allah. Ini yang masyhur doanya Siti Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah nèka adu'a, "Ya Allah, mon dân ghulâ ibadah kèng terro sowarghâ, mon jhâuwi maksiat kèng tako' naraka. Dân ghulâ mon sè ibadah kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi dhâri sowarghâ. Mon ghulâ ta' amaksiat kèng tako' naraka, cabbhur ka narakana, ya Allah." Kèng mon ghulâ ta' bângal adu'a dâ' iyâ. Tako' potthon. Ini ikhlas pertama, cuma ridho Allah. Yang kedua, ikhlas itu ibadah mengharapkan imbalan surga. Ini ikhlas tingkatan kuli. Dhâddhi alako kèng terro ombhâl, termasuk sè neggu' mik nè. Mè' abhâjâng, terro sowarghâ. Ma' ta' amaksiat, tako' naraka. Itu masuk ikhlas, tapi yang nomor dua. Yang pertama, hanya mengharap ridho. Sè nomor dua, mè' abhâjâng, kèng terro sowarghâ. Ini ikhlas nomor dua. Ada ikhlas yang paling rendah. Mè' maca sholawat, kèng terro soghiyâ. Itu ikhlas namanya. Sè penting, soghi nèka mènta dâ' Allah, soghi nèka ngarep dâ' Allah, itu ikhlas. Tapè nèka palèng rendha, karena tojjhuwânna masalah dhunnya bânnè urusan akhèrat. Jelas, jelas, èngghi. Saya baca sholawat, bân arè maca sholawat 1000 para rabu. Pada tahun 2015, ghulâ pagghun maca sholawat sampè' ghulâ kalowar dhâri pondhuk. 2015, ghulâ kalowar dhâri pondhuk, pas rencana abinè. Tapè karna ghulâ ghi' pagghun è pondhuk, pagghun malarat. Akhèrra mènta orèng binè'. Alhamdulillah, ètola'. Loh, tapi saya kan laki-laki. Kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai, patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Saya ditolak oleh satu laki-laki colo' jâ. Engko' rè binè' apa lakè'? Saya ditolak sama satu perempuan. Jhâ' rèngan lakè', pas ètolak ghulâ. Ma' lè ta' man-toman, mènta sè jhung raddhinan polè. Nah, baru sè nomer duwâ' nèka ètolak polè ghulâ. Du kalè ètolak, tello kalè ètolak, pa' kalè ètolak, lèma kalè ètolak, nem kalè ètolak. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi." Mon kabbhi nolak kabbhi, dâ' endâ'. Baru yang terakhir pas bâdâ sè endâ'. Sè mangkèn bâdâ è TikTok, jâ, yu. Mending, kan? Juwa sè endâ'. Ghulâ ghi' malarat 2026, 2015, 16. 2019, 2018 mulai ceramah. 2020 mulai masuk YouTube. 2023, lambâ' rèng binè' sè ta' endâ' ka ghulâ kassa pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ini siapa?" "Ih, kamu lupa ya?" "Ini siapa?" "Aku." "Eh, kalau kamu ceramah tuh biasanya kamu bilang janda. Kamu betul ya?" "Emang kenapa?" "Aku mau janda loh." Sasi-sasi pettong bi' ko' marèna kè. Lambâ' para rabu, lambâ' ta' endâ', lambâ' ghulâ èdina'aghi, lambâ' ghulâ ta' èna-kèrèna. Kapan molaè maso' YouTube, pas ghellem dhâddhi marduwâ'ân. Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain." Shallu alaihi wa sallimu. Nah, kor la apal makè tasliman dolo, Bang. Yang lain butuh ijazah, sholawat gak usah. Yang nomor tiga, yang lain amalan itu butuh ikhlas. Baca Al-Quran, boleh nggak tahu maknanya tetap dapat pahala. Karena Al-Quran al-muta'abbad bitilawatihi. Baca Quran itu nggak tahu maknanya, nggak apa-apa. Dianggap ibadah, dapat pahala sama dengan sholawat. Tapi baca Quran harus ikhlas. Harus baca Al-Quran, harus hurufnya tepat. Mangkana makè ngajhi Al-Quran mon huruf ta' patè teppa', nèka ada ancaman. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' rèng ngajhi Al-Quran, bi' Qur'anna nèka justru èlaknat. Anapa? Qur'anna justru budhu, pan èbâca ma'nana aobâ. Bânnya' rèng ngajhi Al-Qur'an nèka ta' ètemmo huruf bâca apa, karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna ta'lamun. Inna fi dzalika lahum wa hum kharijina minha lahum syai'un qalilun. Inna fi, can malaèkat bâr dhuli matè pok-pok kacèthak jâ. Apa sè èbâca jâ? Bâdâ tor kadhâng jhung hebadan polè, bânnè karo huruf sè lo' jelas. Bân sowarana bhârâng èlang karo katella' kabbhi ngetthok. Ngoca' nga' terbilum pentong bi' ko' marèna. Wah. Sè kemma sè monyè kuntilanak jâ, Ka'? Lah, sholawat itu gak apa-apa sampèyan. Sampèyan tidak tahu maknanya, bhunten napa-napa, silakan baca. Sampèyan tidak ikhlas. Sampèyan sè maca sholawat ta' ikhlas. Kenapa kok baca sholawat? Bâ' adâ' bâdâ kalimat duwâ' kok, ma' lè. Itu gak apa-apa. Selain sholawat tak bisa sanèka. Orang yang menyampaikan sholawat, menghaturkan sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, gak tahu maknanya, dia tidak dapat ijazah, dia tidak ikhlas. Shalawat sampèyan pagghun èpadâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad pagghun ajâwâb dâ' shalawat sampèyan. Dan dengan shalawat itu kita akan menjadi orang yang tegga hajat. Iyâ, ta' korang ngartè, Lè'. Kan padâ-padâ Madhurâ jhâ' sa'-kassa'. Nah, cuman bhidhâna sampèyan Madhurâ swasta, ghulâ Madhurâ negeri. Iyâ, ghântengan engko' jâna. Iyâ, ghellâ'. Sampèyan ta' kèra parcajâ mon ghulâ ghâbâlâ ghântheng. Ta' kèra jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Sampèyan parcajâ. Nèka bisa èpamolè kadhân. Iyâ kan sè penting ngartè, mon karo Bondowoso bân Madhurâ bhâsana kan padâ kan, ghi? Padâ, insyaallah. Iyâ bâdâ sè laèn, Songennep nèka bâk laèn. Songennep bân Bhângkalan nèka banyak, meskipun sama-sama bahasa Madura, ada yang beda. Contona, tolos. Saya Bangkalan, Bangkalan tuh gak ada bahasa tolos. Mon Songennep, "Lha sampèyan tolos sè karo ma'aè." Apa tolos? Dhâddhi. È Bhângkalan mon tolos, ta' ècokor. Tolos. Ghi padâ Madhurâ kèng laèn. Saya pernah ke Kalimantan Barat, dâpa' ka Sabah èpatabâr. Pola ustad kasokan dhân-jhâlânan torè ka tembok. Para' santabbhâ bi' ghulâ sè ngoca'. Rèken ko' nyangghu cekcek ngara. Ternyata di Pontianak itu kalau jalan itu tembok. Saya ke Banjarmasin, ustad pola kasokan pencok. Apa polè la? Apa pencok? Rojhâk. Oh, jadi orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan kalau rujak itu pencok. Saya ceramah di Bawean, aobâ mancok. Enjâ' mon rèng Bawean pantar ka Bârâjârru' lebur. Buk, mellè mancok duwâ'. Ta' osa mellè, Lè', ngala' è kandhâng. La ècampor bân thong-calathong apa? Ya, bahasa, makanya kita itu beruntung meskipun bhinneka tapi tunggal, meskipun berbeda-beda, kita adalah satu tujuan. Ghi? Tao, ta' napa bahasa kita, napa-napa polè sè Madhurâ bân sè ta' Madhurâ. Madhurâ padâ Madhurâna bhâi, bahasana ta' dâ-padâ, cem-macem napa-napa polè bân Sorbhâjâ. Itu padahal kita cuma dibelah lautan yang jaraknya cuma 4,5 kilo. Jhâu bahasana, jhâu. Bâdâ sè padâ, kèng bâdâ sè jhâu, bâdâ sè cè' laènna. Ca'na rèng Sorbhâjâ, "Alon, Ca'." Laonan. Madhurâ, "Alon, Ca'." Goncang. Èngghi laèn. Mon Jhâbâ mangan nèka ngakan. È Madhurâ mon mangan rè, lempo. Apa kan laèn, Ka'? Jhâu. Mangkana mon pas rèng Madhurâ alakè rèng Sorbhâjâ makè ma'-semma'. Ambu mon pas padâ ta' tao bahasana, kiamat malem pertama. Sè lakè' Sorbhâjâ, sè binè' Bhângkalan. Ta' tao, sè Madhurâ ta' toca' Jhâbâ, sè Jhâbâ ta' toca' Madhurâ. Kiamat, yâ. Malem pertama sè lakè' ngoca' sè binè', "Cekkel, Dhi'." Bâ, HP maksodda tegghu'aghi. HP! Teppa' karè ngapa?